nok khamma bai baksano khamai thangka nok phang thapla chawi thaka nok ni manai khwnai khamai thangma kha nok phang bai baksano chajaknai bebangno mairung maikha patimung wanama singsap o patimung patikha gondosora bakhak steni bising khobjangnai narikel kunjo amchaini chandrodas para amchaya tongnai dona chakmani nokhungo khamai thini nangkha dona chakma umor sinichi ni patimung patikha mia horo prak salni hor damchini hai jorao nok tongthainogono hor nango tai nok khamani nugui nok ni manai turuk khena hari tongmani jorao bosak bai thangbo khamai thini nangkha dona chakma kam boroni simi o hor nangkha abnoti gondasora police tabuk cheri ai tongo deramani bisingo 8 lakh rangmarini manai khambai kya hnai koktoma bi nok ni juta juda manai khwnai kagos potro ration card aadhar card mairung thom moso tai nangmani manai khirok bebano khamai thapla chabai kya hnai koktoma tabuk nailai tongo cheri police aboni ulni koktoma no saimannai bi nogo tai sabatong tai hor boroni basakha o koktoma ro।